Terima kasih Tuhan buat kasih setiamu dalam kehidupan kami. Pagi hari ini kami boleh menikmati hadirat-Mu yang luar biasa. Pagi hari ini kami boleh kembali menikmati anugerah, perlindungan, kasih-Mu yang luar biasa. Bapa, pagi hari ini kembali kami mengucap syukur kepadamu, sebab Engkaulah yang memberi kami telinga untuk mendengar. Sebab Engkaulah yang memberi kami mata untuk melihat. Biarlah pagi hari ini hanya Engkau yang kami dengar. Hanya Engkau yang kami lihat. Kami persilahkan Tuhan hadir di tengah-tengah kami lebih lagi. Dan biarlah melalui perenungan firman pagi hari ini, kami boleh mendengar suara-Mu yang luar biasa dahsyat di dalam hidup kami. Kiranya Engkau mengurapi kami Tuhan. Dan biarkanlah Engkau yang terlihat, bukan kami yang terlihat. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa mengucapkan syukur atas hadirat-Mu. Amin. Saya mengucapkan selamat pagi, Bapak Ibu, Shalom. Pagi hari ini sesuatu yang luar biasa, kita boleh kembali berkumpul di Morning Blessing, berjumpa kembali karena kasih dan anugerah Tuhan Yesus. Dan sebelum saya membagikan perenungan firman Tuhan, saya mohon maaf, saya mohon izin jikalau pagi hari ini judulnya begitu tajam, judulnya begitu menusuk, jikalau kita menggunakan telinga kita di dalam kehidupan kita sehari-hari di Indonesia. Izinkanlah saya meminta Bapak Ibu untuk meletakkan telinga, meletakkan pikiran kita yang ada di Indonesia ini. Dan mari pagi hari ini saya akan ajak Bapak Ibu kembali berjalan-jalan ke negeri Israel, di mana sebuah negeri tanah perjanjian yang penuh dengan firman Tuhan yang pagi ini akan menyapa kita. Izinkanlah saya untuk share screen Bapak Ibu. Baik, pagi hari ini renungan firman Tuhan kami beri judul, Kamu Setia Sepenuh Hati. Atau kembali saya mohon izin, boleh kami beri judul, Kamu Anjing. Memang judul ini begitu tajam apabila Bapak Ibu menggunakan telinga dan mata Indonesia. Demikianlah kebudayaan Alkitab, di mana Alkitab kita ini berasal dari negeri timur dan bukan dari Indonesia. Apabila kita membaca Alkitab kita dengan kacamata yang kita punya, dengan kebudayaan kita punya, dan dengan telinga yang kita punya, tentulah hal itu akan menjadi sebuah kesulitan besar. Dan baiklah pagi hari ini, mari kita menanggalkan semuanya itu dan kita akan mendengar apa yang didengar oleh orang-orang Israel ketika mereka membaca sebuah kalimat, kamu anjing. Alkitab tidak untuk ditulis ulang. Demikianlah quote dari Profesor Eli Disorkin, seorang profesor dan seorang pengajar dari Israel Bible Center. Alkitab untuk dibaca dengan teliti berulang-ulang. Dosen kita yang luar biasa yaitu Bapak Jo Sudarman, juga pengajar perjanjian lama yang luar biasa. Dia memberikan sebuah quote bahwa perjanjian lama dan perjanjian baru memiliki korelasi yang begitu kuat, tidak dapat dipisahkan
satu dengan yang lain. Nah, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, di dalam bahasa Ibrani, anjing itu punya eh, 3 huruf, ditulis dengan kaf, lamet, dan bet. Kaf, lamet, dan bet. Apabila kaf dan lamet dijadikan 1-2 huruf ini, itu akan dibaca dengan kata hol. Kaf, lamet dibaca dengan hol, yaitu artinya sepenuh hati. Lamet dan bet dibaca dengan leb atau left, yaitu untuk menunjukkan pusat atau hati, center. Nah, kedua kata ini apabila dibaca di dalam bahasa Ibrani, artinya adalah sepenuh hati. Jadi anjing ini Bapak Ibu, di dalam bahasa Ibrani dibaca kelef atau yang terkenal dibaca Kaleb. Jadi Bapak Ibu, Kaleb ini artinya luar biasa. Kata Kaleb atau nama Kaleb artinya adalah pengabdian kepada Tuhan atau orang yang berpusat kepada Tuhan. Nama Kaleb, kalau Bapak Ibu membaca arti-arti nama atau nama-nama padanan, atau bahkan ketika Anda adalah seorang orang tua yang sedang mempersiapkan bayi-bayi yang akan lahir, atau sebagai kakek nenek yang hendak mempersiapkan cucunya yang akan lahir, tentu kita akan membuka baby names, kumpulan-kumpulan nama. Dan nama yang sepadan dengan Kaleb ini adalah Kaden atau Seleb, Declan, Levi, Owen, Noah, Ethan, Chloe, Ella, Arya, Emma, Norah, Savannah, Hannah. Hannah juga nama lainnya juga Kelb, Khalifa, Khalif, atau Kalief. Jadi apabila seseorang yang menyandang nama Kaleb, jikalau kita orang Indonesia benar-benar tahu bahwa Kaleb adalah anjing, mungkin apabila nama itu dipanggil di dalam bahasa Indonesia, kita akan memanggil, oh Pak Anjing. Wow, itu sangat sangat tajam apabila itu didengar di dalam bahasa kita. Tetapi di dalam Israel, bagaimana bisa? Kaleb sendiri juga kita tahu bahwa tokoh Yosua dan Kaleb, tokoh Kaleb ini benar-benar sangat-sangat luar biasa. Dan bagaimana bisa namanya adalah anjing dan dia dipanggil anjing di dalam bahasa Indonesia? Nah, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, anjing adalah seekor hewan yang punya hati yang kita tahu hatinya baik sekali. Dia menunjukkan kesetiaan, lambang kesetiaan. Seorang anjing ini lambang loyalitas, lambang lambang orang yang terpusat kepada majikannya yang memberi dia makan. Dia tahu siapa eh, yang baik. Anjing juga punya insting. Anjing adalah hewan yang sangat peka sekali kepada orang-orang yang mendekat. Apakah dia orang baik, apakah dia orang yang berniat jahat, anjing benar-benar peka kepada orang itu. Bahkan kita juga melihat bahwa anjing di malam hari atau di saat-saat tertentu, tanpa ada orang atau ada apapun, dia tiba-tiba melolong atau berteriak. Jadi kita tahu apa yang dia lihat atau apa yang dia rasakan. Nah, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, mari kita landasi bacaan kita di dalam kitab Keluaran pasal 11 ayat yang ke-7. Saya mohon dengan hormat Bapak Andrian Palaki bisa membantu saya pagi hari ini untuk membacakan Kejadian 11 ayat yang ke-7. Apa yang terjadi di dalam Alkitab kita? Ada sebuah kejadian yang luar biasa Bapak Ibu. Bahkan mungkin kejadian ini terlewat dari pengamatan kita.
Kejadian 11 ayat 7, saya persilakan Pak Andrian untuk membacakannya. Keluaran 11 ayat 7, Pak ya. Ya, Tetapi kepada siapa juga dari orang Israel, seekor anjing pun tidak akan berani menggunggong, baik kepada manusia maupun kepada binatang, supaya kamu mengetahui bahwa Tuhan membuat perbedaan antara orang Mesir dan orang Israel. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, sesuatu kejadian yang luar biasa, di mana bangsa Israel itu ketika dibebaskan Tuhan dari negeri Mesir menuju tanah perjanjian, ada sebuah kejadian yang luar biasa, di mana seluruh anjing dari negeri Mesir itu, seluruh anjing yang kalau kita tahu, anjing adalah seekor hewan yang apabila ada orang yang melalui di depan dia, biasa dia akan menggonggong. Tetapi ada sebuah kejadian di mana ketika bangsa Israel itu keluar menuju tanah perjanjian, seluruh anjing yang ada di negeri Mesir sama Tuhan dibungkam mulutnya. Tidak boleh seekor anjing pun menggonggong. Nah, ini menjadi sebuah perhatian yang luar biasa bagi kita. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, saya sangat-sangat diberkati Tuhan. Ketika saya membaca dan bertanya, Tuhan, ini ada kejadian aneh. Tidak boleh seekor anjing pun menggonggong ketika bangsa itu lewat. Dan mungkin hal ini lolos dari perhatian kita. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, ketika saya membaca leksikon-leksikon ini, para rabi Israel mendeskripsikan ayat ini bahwa kata menggonggong itu ibarat atau diartikan mengeluarkan suara-suara yang tajam. Menggonggong dikatakan sebagai kata-kata yang tajam, pikiran yang tajam, dan orang yang pandai, orang yang memiliki kemampuan untuk melihat sesuatu yang detail, sesuatu yang tidak bisa dilihat oleh orang lain, itu juga disebut sebagai seseorang yang menggonggong. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, kenapa bangsa Israel lewat dan pergi tidak boleh digonggong? Tidak ada satu anjing Mesir pun yang menggonggong. Ketika bangsa Israel keluar dari Mesir menuju tanah perjanjian untuk beribadah kepada Tuhan. Kenapa hal itu dilakukan oleh Allah? Seolah-olah itu ada sesuatu yang luar biasa yang ada di dalam firman Tuhan. Dan setiap firman Tuhan yang ditulis di dalam Alkitab ini tidak dengan kebetulan ditulis. Kalau kita pergi ke Mesir, kalau kita pergi ke negeri Mesir pagi hari ini, Bapak Ibu bisa lihat. Bapak Ibu bisa lihat bahwa dewa Ambius adalah dewa yang dipuja-puja oleh bangsa Mesir. Dewa Ambius ini tertuang di dalam tulisan-tulisan Mesir, tertuang di dalam kehidupan Mesir. Sama seperti India yang mungkin memuja sapi, tetapi Mesir juga memuja anjing. Nah, Bapak Ibu, siapakah Dewa Ambius ini? Dewa Ambius ini adalah dewa kematian dan hakim di alam kematian. Dewa anjing ini adalah dewa yang menuntun orang Mesir memasuki surga mereka. Dewa yang memegang kunci surga. Dewa yang memegang alam gaib atau alam sesudah kehidupan. Dan dewa ini dilambangkan juga sejajar dengan Firaun. Dan Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, Mesir ini ratusan tahun, 300 tahun ada di negeri, bangsa Israel ini 300 tahun berada di negeri Mesir. Dialah yang membangun mungkin piramid. Dan Bapak Ibu bisa lihat di Gaza ini, Mesir membangun dewa yang besar, yaitu dewa anjing. Bahkan
spear atau lambang dari Firaun yang besar. Ini para arkeolog juga bingung. Ini hewan singa atau hewan anjing. Tapi ini adalah hewan yang dipuja-puja oleh bangsa Mesir. Apa artinya Tuhan membungkam mulut anjing? Bapak Ibu bisa lihat bagaimana Allah yang luar biasa, Allah yang telah menulahkan bangsa itu dengan 10 tulah yang hebat. Ketika Allah membawa anak-anaknya keluar, Tuhan tidak ingin seekor anjing pun menggonggong. Sebab jikalau seekor anjing menggonggong, maka itu artinya dewa mereka tidak mengizinkan. Itu artinya penguasa surga tidak mengizinkan bangsa Israel keluar. Oleh sebab itu Allah ingin menunjukkan kepada seluruh negeri Mesir, membungkam semua anjing-anjing yang ada, membungkam mulut Firaun, dan menunjukkan kepada bangsa Israel siapakah penguasa surga sesungguhnya. Siapakah penguasa surga, penguasa alam raya yang sesungguhnya yang sedang lewat di depan mereka semua. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, siapakah yang sedang lewat itu, sedang membungkam negeri Mesir, sedang membungkam dunia ini, sedang membungkam seluruh pusat ekonomi waktu itu, dibungkam oleh Tuhan. Dan Tuhan sedang menggendong anaknya keluar, menuju dekapannya, menuju hadiratnya yang luar biasa. Di dalam kitab orang-orang bijak, di dalam Midras Mekilta, Rabi Yismiel, di dalam buku yang kedua-dua pasal 30 ayat 3. Demikian bangsa Israel begitu terpesona ketika seluruh anjing di negeri itu tidak menggonggong. Oleh sebab itu ketika mereka ada di padang gurun, para rabi atau para imam-imam mengajarkan kepada bangsa itu sebuah hikmat yang luar biasa. Sehingga kepada anjing-anjing ini diberi sebuah kehormatan. Dan kehormatan itu dituang di dalam kitab orang-orang bijak. Seekor anjing ternyata oleh orang Israel diberi sebuah label lokosher atau hewan yang najis. Supaya hewan itu tidak dimakan dan atau hewan yang tidak disembelih. Hewan yang tidak layak dimakan oleh bangsa Israel. Jadi hewan ini karena hewan ini tidak menggonggong, tidak menghalangi bangsa Israel keluar dari tanah Mesir. Hewan ini diberi sebuah kehormatan oleh sebuah hukum atau sebuah dalil yang menyatakan dia adalah hewan yang najis atau hewan yang tidak layak dimakan atau hewan yang lokosher, tidak patut dimakan, tertuang di dalam Mekilta Rabi Yismiel di dalam Midras kitab orang-orang bijak. Dan reward yang kedua, hadiah yang kedua kepada anjing yang tidak menggonggong ini Bapak Ibu, dicatat bahwa anjing harus diberikan dua kali lipat porsi ganda bagian makanan. Jadi ada bagian makanan anjing di tempatnya yang harus diberi makan setiap hari kepada setiap orang yang memiliki anjing di negeri Israel. Tetapi porsi gandanya adalah anjing layak menerima makanan, remah-remah, sisa makanan dari meja tuannya. Jadi apabila Tuhan memiliki sisa-sisa makanan, itu tidak patut dibuang ke tempat sampah. Tetapi itu layak diberikan kepada hewan peliharaan anjing yang ada di dalam rumah mereka, yang menjaga rumah mereka, yang menjaga domba-domba mereka, yang membantu mereka di dalam rumah. Anjing diberikan dua reward. Reward pertama adalah hewan yang tidak patut dimakan. Dan yang reward yang kedua adalah hewan yang harus dibeli makan dari meja makan tuannya. Nah, suatu ilustrasi dari Zohar, ini juga ilustrasi dari Midras. Seorang raja menyediakan makan malam bagi putra-putranya
Sementara mereka makan daging yang terhidang, raja ini memberikan tulang-tulang kepada anjing. Tetapi karena putra-putranya tidak menyenangkan hati sang raja, maka diberinya daging-daging yang terhidang kepada anjing-anjing. Demikianlah ketika bangsa Israel melakukan kehendak Allah, mereka makan sehidangan di meja Allah, dan pesta itu disediakan bagi mereka. Serta sisa-sisa makanan diberikan kepada bangsa kafir. Tetapi saat mereka tidak melakukan kehendak Allah, maka pesta itu diberikan buat anjing-anjing, termasuk segala sisa-sisa makanan. Jadi kisah anjing yang memakan makanan dari meja raja ini ternyata ada sebelum Yesus ada. Ada di dalam Midras, ada di dalam Zohar, ada di dalam pengajaran-pengajaran lesan mereka, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Nah, bangsa Israel adalah bangsa pilihan Allah yang sebagai amsegulah. Sedangkan bangsa lain yang dianggap bukan umat pilihan Allah oleh bangsa Israel telah dipandang sebagai goyim atau orang kafir atau orang yang tidak masuk surga bagi mereka. Nah, pendapat orang Israel di dalam Keluaran 22 ayat 31 dan Ulangan 14 ayat 21, makanan yang tidak patut diberikan kepada anjing. Berarti penyamaan antara anjing dan goyim. Jadi orang-orang yang bukan orang Israel, orang-orang yang bukan orang Ibrani, benar-benar dipandang sebagai makhluk anjing. Bapak Ibu di dalam kitab Megilat Rabi juga buku yang ke-32 bab 30 ayat yang 3. Jadi dikatakan bahwa bangsa yang bukan bangsa Israel adalah bangsa yang goyim, bangsa anjing. Dan kita semua ini dipandang anjing oleh bangsa Israel. Ada sebuah kejadian yang luar biasa di dalam Markus pasal yang ke-7 ayat 24 sampai ayat yang ke-30. Kita tidak asing dengan ayat ini, di mana seorang wanita Sirofenisia, di mana anaknya di rumah ketika anak itu mengalami sebuah penderitaan yang hebat karena dirasuk oleh setan. Dan wanita ini mendengar bahwa Yesus adalah sosok yang luar biasa, yang punya kuasa atas langit dan bumi, yang berbeda dari para imam-imam, daripada pengajar-pengajar yang lain. Israel ini sedang sesuatu hal yang luar biasa yang ada. Kemudian wanita Sirofenisia ini minta pertolongan. Bangsa anjing ini sedang minta pertolongan oleh sang bangsa yang disebut bangsa pilihan. Dan bagaimana Yesus menjawab kata-kata wanita ini. Bahwa apa yang disediakan untuk anak-anak tidak layak dimakan oleh anjing. Tetapi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, mungkin Bapak Ibu benar-benar hafal bahwa wanita itu juga menjawab, bukankah anjing juga makan remah-remah dari meja tuannya? Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, jawaban wanita ini bukan sebuah jawaban yang sederhana. Mungkin bukan jawaban yang umum, bahwa sampai hari ini pun kita orang di Indonesia yang tidak mengerti dalil itu, yang tidak mengerti hukum itu, menganggap ya memang hal yang normal, memang hal yang lumrah, di mana anjing biasa kita juga memberi roti atau apa yang kita pegang. Tetapi wanita Sirofenisia itu tahu dengan pasti bahwa ada dalil yang ada di Israel, di mana anjing juga layak menerima bagian yang terkecil dari apa yang diberikan oleh seorang raja kepada anak-anak Israel. Demikian Yesus begitu terkesan. Di mana Yesus begitu terkesan, di mana dia sebenarnya sedang menguji. Bukan hanya kepada lawan bicara, tetapi kepada para audiens, murid-murid, seorang Ibrani, orang-orang Ibrani yang matanya selalu memandang orang yang bukan Ibrani adalah bangsa anjing. Dan Yesus benar-benar membenturkan dalil dengan dalil. Yesus benar melihat luar biasa. Dan di mana seorang wanita ini terbukti. Orang yang matanya hanya kepada Kristus. Orang yang matanya hanya berharap kepada mempercayai bahwa pribadi ini punya kuasa yang luar biasa.
Pribadi ini adalah seorang yang punya kunci daripada kematian. Kunci yang memegang roh-roh jahat, roh-roh kematian. Roh-roh kematian. Sekali lagi, kata-kata anjing. Kata-kata anjing selalu berkaitan dengan roh-roh jahat. Roh-roh kematian. Dan wanita ini percaya sepenuh hati. Yesus punya kunci itu. Dan Yesus melihat iman luar biasa. Sehingga Yesus berkata, begitu besar imanmu. Wow, luar biasa Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Firman Tuhan pagi hari ini begitu luar biasa. Jikalau kita tertuju hanya kepada Tuhan. Walaupun Tuhan menganjing-anjingkan seorang wanita. Walaupun Tuhan seolah-olah berbuat sesuatu yang kasar. Bahkan sampai jikalau Tuhan meludahi mata kita untuk menyembuhkan kita. Saya pun rela jika itu Tuhan yang meludahkan saya. Jikalau itu Tuhan yang menganjing-anjingkan saya. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Wanita Sirofenisia ini memanggil Yesus Tuhan. Walaupun dia bukan orang Israel. Dia percaya firman. Wanita ini menunjukkan hati kepada Allah Israel. Walaupun dia bukan orang Israel. Wanita ini punya pusat. Memusatkan hati kepada Tuhan Yesus. Dan di dalam panggilan dia kepada Tuhan Yesus di ayat itu. Dia jelas memanggil Yesus adalah Tuhan atas segala anjing. Ada sebuah video yang pagi hari ini saya izin untuk saya bagikan Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan.你喂狗3天，它能记住你3年；你善待人3年，它3天就把你忘了。这人跟狗的区别就是，狗它永远是狗，但人不一定是人。Ada sebuah pepatah Cina yang mengatakan bahwa saya akan ulangi Bapak Ibu. 你喂狗3天，它能记住你3年；你善待人3年，它3天就把你忘了。这人跟狗的区别就是，狗它永远是狗，但人不一定是人。 Sebuah pepatah Cina yang mengatakan bahwa kita bisa memberi makan 3 hari seekor anjing. Dan demikianlah anjing yang diberi makan 3 hari. Dia akan setia sampai mati kepada orang yang memberi makan. Tetapi ada juga manusia yang diberi sesuatu yang lebih 3 tahun. Tetapi dalam 3 hari, dia sudah melupakan jasa-jasa yang diberi oleh orang yang sangat berjasa di dalam kehidupannya. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, kadang kita juga melihat kehidupan manusia jika diperbandingkan oleh seekor anjing. Anjing ini adalah hewan yang sangat setia. Anjing adalah hewan yang sangat loyal kepada tuannya. Tetapi banyak kali manusia-manusia yang lupa telah diberi sesuatu yang luar biasa oleh tuannya. Manusia kadang lupa. Manusia kadang tidak punya kesetiaan. Begitu cepat menghilangkan sebuah jasa-jasa. Banyak seringkali kita melihat orang yang sakit hati karena disakiti oleh orang yang bekerja. Mungkin seorang bos yang telah begitu menghormati anak buahnya, memberi rumah dan sebagainya. Dan jiwa seorang anak buah selalu sebuah jiwa yang tidak selamanya ingin ikut Tuhan. Mereka akan berusaha apapun yang terjadi. Bagaimanapun juga seorang pengabdi, ada masa kadaluarsa, ada masa expirednya. Mereka ingin melebih daripada kehidupan sekarang. Itulah yang pagi hari ini dapat kita renungkan. Seberapa setiakah kita kepada Tuhan? Apakah kita melupakan Tuhan kita? Sebuah pujian yang ingin saya
bagikan sebagai penutup pagi hari ini, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Sebuah pujian yang dikarang oleh Ibu Lena. Pujian ini begitu memberkati saya, dan kiranya pujian ini memberkati kita semua. Engkau cukup bagiku, Yesusku. Kau penuhi hasratku dengan kebaikanmu. Tak pernah ku bayangkan hidupku tanpamu. Bertumbuh selalu mengenal dirimu seumur hidupku. Kau selalu ada dalam hidupku. Kau menuntun langkahku di setiap waktu. Tuhan, sungguh Kau segalanya bagiku. Hanya Engkau, Yesus, tujuan hidupku. Kau cium air mataku, oh Tuhan. Kau sentuh hatiku dengan cintamu. Kau buat hidupku teguh di dalam-Mu. Hanya Engkau, Yesus, cukup bagiku. Selalu ada dalam hidupku. Kau menuntun langkahku di setiap waktu. Tuhan, sungguh Kau segalanya bagiku. Hanya Engkau, Yesus, tujuan hidupku. Kau cium air mataku, oh Tuhan. Kau sentuh hatiku dengan cinta. Pagi hari ini kami mengucap syukur kepadamu. Kau buat hidup Kami memusatkan hati kami kepadamu. Engkau luar biasa dalam hidup kami pada hari ini. Yesus, cukup. Engkau saja cukup bagi kami pagi hari ini. Biarkanlah Bapak Ibu dimanapun mereka berada, memberkati pagi hari dengan hadirat pagi hari ini, bertekad untuk setia kepadamu. Kami pagi hari ini bertekad hanya Engkau yang cukup bagi kami. Di dalam nama Tuhan, hanya Engkau saja Tuhan yang cukup bagi kami pagi hari ini. Engkau saja yang memberikan kepada kami anugerah-Mu yang luar biasa. Dan di dalam nama Tuhan kami mengucapkan syukur buat pagi hari ini buat firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus memberkati. Amin. Terima kasih Bapak Ibu, saya serahkan kepada moderator.